Эки. Дыңналып турар-дыр бе? Бир эвес дыңналып турар болза, чүректен бастыр силер бе, көстүп бээр кылдыр. Так. Чүрек-даа кым-даа баспас-тыр. Эки, ам эгелээр болган-дыр мен, чүге дизе 8 шак, 7 шакта эгелээр мен деп чугаалаан болгай мен. Мээң бөгүн силерге чугаалап бээр чүвем дээрге, дүүн оруктап чугаалап турганымдан бөгүн тывалап чугаалап бээр силер бе дээш, бир кижи бижиирге, бижип чугаалап орарым ол-дур. Ам чамдык сөстерниң очулгазын билбес мен, ынчангаштың бодум ынчаар таарыштыр очулдурар мен, ынчангаштың бичии ол чамдык сөстер билдингир боор кылдыр аан. Дем ол дүвүрээшкин дээрге, паника дээрге дүвүрээ, что ты паникуешь дээрге, чоп дүвүреп тур сен дээр чоп аан. Ынчангаштың дүвүрээшкин дээр бис бе? Ол очулга шупту чүвени хынап албаан мен, чүге дизе бо чүдээ аттыг ындыг аарыгның ол ындыг ол аарыгның үезинде ынчап баар аан кижи. Че, ооң мурнунда мен кайгап турган мен, киноларга көөрге, ындыг улустар ындыг панический атакалап турар азы чүзү канчап турар дээн ышкаш, ынчап баар аан. Ынчап баарга, кайгап турган кижи мен. Бөгүн ол чүвени шуут бодум эрттим. Ооң мурнунда ышкаш эвес, ооң мурнунда ышкаш эвес, ооң мурнунда дээрге дем ол иштим улгааткаштың, бо ынчалдыр иштим улгааткаш, лёгкийлерни дуй база бээрге, тынып чадып, ынчап тургаштың, балконче үне халып, тынып чадап, чөлеп, ам чаар дыңнаңар даан. Чаар дыңна, ол чаар тынарымга мээң бо боостаам аарыг-дыр бе, астма эвес. Ынчангаштың ол астма эвес, ол бир аарыг, ынчангаштың чүге дизе ол аарыгның ам тыптып келгени дээр болза, мен бодум бодалым дийин даан эле. Бодум бодалым дийин, ам ол эмчилер ону көөр ужурлуг, анам орта сагыш-даа салыр улустар-даа бар, та чок. Мен бээр Америкага чедип келгештиң, ол гормоннар ижип эгеледим. Чогум силерге чугаалап турган ийик мен бе? Гормоннар, эстрадиол дээрге ол женский гормон, ол женский гормонум дыка бедик болган, ам ону ижип турарымга. Оон спиронолактон дээрге ол эстрадиолдуң ол чүзүн үндүрер хевирлиг чүве-дир ийин. Ам ол эмниң багай талазы база бар аан, депрессия. Ол мен ам боданып турарымга, ол эмни ижип эгелээштиң, уян-даян хамык бодалдар бодап, чоп анаа-ла мени куду көрүп турар улустар чүвел, чоп меңээ чоп дузалашпайн турар улустар чүвел, кандыг дээштиң, ынчап-ла турар мен аан. Оон ам ол шуут көрдүңер чоп аан, бо YouTube-ка-даа, Instagram-га-даа салып турдум. Шуут девидеп-даа будап, шуут аны мени шуут улустар куду көрүп тур, улустар канчап тур мени дээштиң, ынчап-ла турдум чоп аан. Чаныксап тур мен деп-даа ыглап, оон шуут аны өлү бээр болза, өлү бээр мен деп, канчап-даа турдум чоп. Оон ам бир талазындан берге чүвези болза, мындыг, ол чүвениң, ол эм, ол эстрадиолду ижип-ле турарымга, меңээ дузалажып турар аан, ам бо эдиг эжим чымчак, ындыг сал-сул үнмейн барды чоп аан. Аңаа амырап турумда, ынчалза-даа мээң ол бо бодум алдынып турарым, ол чурумум үеннели берген чүве ийин. Чурумум үеннели берген, үеннелгештиң, ооң соонда ол шупту ол хамык чүвелер анаа-ла меңээ удуртуп алгаш, ынчап туруп берген. Ынчап туруп бээримге, меңээ орта дузалажып турар кижи-даа солбаады, ам ындыг ындыг кижи боорга база тогбайн тур-ла аан. Ону бичии ажыдып алгаш, бичии дашталы бээр болза хөңнүг. Оон ол Улустар төген база бар-ла аан, дөмей-ле аан, дем ол чүве чугаалажырга орта эвес кижи-дир дээн-даа ышкаш аан. Оон бөгүн болган чүве болза, бөгүн дээрге дем ол мен ол ишпейн барган мен але, дем даң бажында бо бистиң-биле даң бажында силерге кежээ када бижээн мен ортук белгештиң. Ол эстрадиолду бар, эстрадиолду деп бодап турар мен дээштиң. А маны эмчиже доглап кааш, ол тутпаан, оон анаа ынчалдыр сообщение арттырып калдым мен. Ам ол чүвениң ол мында бир катап эмчиже кире берген турган бе? Оон ийи дугаар эмчиже кире бергеш, шуут анаа хейжедиин ам балконче ынаа алаштың, анаа кижи анаа ам чарылгаш, хөрээн ажыдыышкыны кээр аан, ол шуут тыныш чедишпес, анаа шуут дем ол канчаптайн, канчаптайн, кижи-даа өлүп каан дээштиң, ам оон ам боданып тургаштың. Ам бо черден шырай бергештиң, азы ол чээптен шарып алгаш, шырай бергештиң, моңнуй бээримге кандыг эрги, ол чүве дыка дүрген болу бээр ирги бе дээштиң база боданып турган мен. Оон даң бажы дүне када бир шак ортуп бээр келгештиң, ынчап-ла тур, хондурудувас, оон ынчап-ла тургаштың, бергедежип-ле тургаш, ынчап барган мен. Оон соонда ол диин ол даштыгаар үне халаан мен. Даштыгаар үне халааштың, скорая доглапкан мен. 911-че доглаптарымга, улустар чедип келген, чаа, долгандыр халып келгештиң, чедип келгештиң. Оон мен ынчалдыр кедептеримге турупкан, оон мени ол скораяның иштинде ол, простите, ол ам-даа уйгум кээп турар чүве дийин, ам узунундан коргай-дыр мен. Ынчалдыр ол шарып баарга, шарып баарга, мээң ол шуут ол ам клаустрофобиям база бар. Ол черден, ол машинаның бичии деп чериниң аайында ам чаңгыс орук эки чүвези ындыг, кондиционерлиг, ам соонда ам ол хынааштың-даа, тыныжыңар анаа чыдыр, давлениеңер анаа чыдыр дээр аан. Чүрээңер анаа чыдыр, ЭКГ тырттыргаштың болза, оон эмчиже киирипкештиң, адырыптыңар мени дээримге, адырбас аан. Оон эмчиге чыттырып каан, чыттырып кааштың, оон аңаа чыдырымда ол тогбас. Охранник тургузуп каан-даа ышкаш. А мен болза бодумнуң чажырбайн турар, чажырбайн чугаалаан шей мен, ам ындыг бодал кирип келди, шуут эмин эрттир бергедей бергештиң, кандыг-ындыг дээримге. Ам ол улустар-даа, эмчилер деп бодааштың, дораан саазын бижээш долдуруп алган. Оон чүгле чаңгыс бичии таблетка берген, успокоительный, оон иштим бичии хозай бээр кылдыр ындыг. Альмагель дээр ийик бе, ындыг акчаны, ындыг чүве берген, бир ийи бо хире дашка, пластмасс стакан ышкаш чүве-даа. Ол-ла-дыр-ла, оон чүү-даа тогбаан, чүнү-даа кылбаан. Шуут ол мен ам ол эмчилер сыкыртыптар ыйнаан, сыкыртыптарывыстың, ол капайтыптарга чүгээртей бээр ыйнаан мен деп манап чыткан мен, чүү-даа болбаан чүве дийин. Даң бажынга чедир. Оон даң бажында бир уруг кирип келгештиң: «Пистоледиңер бар бе? Улустар өлүрер деп бодалдарлыг силер бе? Бодуңарны өлүрер дугайында планнап тур силер бе?» – дээштиң, бисти айтып туруп берген. «Чок, чок» – дээш харыылап олурган мен. Оон ам переводчиктен чүве бир чамдык сөстерин билбейн баарымга, оон переводчиктен кыдептер дээштиң, оон переводчикти телефону-биле кыйдырыпкан. А мен дээрге девидеп дээш, девидеп орай-дыр мен ында. Ынчаарымга тогбас, ана санитарка, медсестра уруг чедип келгештиң: «Тыныңар, улуг тыныңар, думчуңар тыныңар, часкыңар үндүр тыныңар» дээш. Ол-ла оон ам ынчап-ла тургаштың, ол айтырыглар салып тургаш, ол салып-ла тургаштың, чүнү канчаар деп тур силер, ол улустар өлүрер деп тур силер бе азы пистолеттиг силер бе, кандыг силер, канчалдыр боттарыңарны өлүрер деп бодап тур силер дээн ышкаш ынчап туруп берген. Оон переводчик, очулдурукчу орус-биле английский ындыг чамдыкта билбейн барган сөстерим чел бар боор дээштиң, ол улустарга чөпшээрээр-дир мен, ам ол переводчикти, очулдурукчуну доглаптар кылдым. Чок, оон шуут оон ам ол переводчикке чугааладым. Ол мындыг бодал чүгле бо мындыг эң коргунчуг, эң берге үеде кирип келген турган чүве. Ынчаптар бо мындыг кандыг дээн ышкаш. Ол-ла-дыр-ла, ону анаа-ла олуруп алгаш, ынчаарга өлүп каар мен, канчап баар мен дээштиң, ынчап туруп берген кижи эвес мен дээштиң чугааладым. Ол переводчик очулдуруп берген. Оон мени канчалган деп бодаар силер? Чем бербес-даа, суг-даа бербес. Оон ол охранник ол харын туалетке баар дээр, дузалажыр. Чүгле шуут сээң чаныңга туруп албас, туалетче кирип кел чыдыр. Оон ам ол черге ол бо мындыг бистиң болза Тывада эмчилерниң кандыг-даа өрээлдеринде соңгалар бар боор чүве аан. Операционныйда база соңгалар бар боор. Мында ындыг эвес. Мында ынчалдыр дөрбелчин, дөрбелчин ынчалдыр чеш ооң ортузунда боор чүве дийин. Ындыг соңгаларда өске өрээлдер бар хевирлиг. Ам ол соңгаларның өске өрээлдеринде эмчилер, амчылар олурар хевирлиг, ынчап кылган-дыр аан. Ам бо ол экстренная служба, экстренный эмчи-амчыдан доглапкаш келген улустар ол ындыг чүве иштинге чыдар аан, ол ортузунда. Соңга-даа чок, чүү-даа чок, ынчалдыр эжик ышкаш шорлаптарга, шуут вообще ана чадап, «Пожалуйста, оставьте открытой» дээрге, арттырып каан турган чүве. Оон ам ол мени алгаштың шилчидипкен. Ол дем YouTube-та болза, ол дүнгү прямой эфирниң ол обложказында салып каан мен ол чурукту, ындыг палата дийин, ол ындыг психический аарыг улустарның палатазы эвес, экстренная служба. Шуут эжикти хагбайн көрүңер, өршээп көрүңер дээримге, хагбаан, оон көөрүмге өске улустар база бар, оон чанында турган кижини пистолеттиг охранник келгеш, креслога олурткаштың сөөртүп аппаар шуут. Силерни ам ол эмчилер хынапкаштың, психушкаже дужаар бе, дужаавас бе деп харыы, ол ындыг түңнел үндүрер, оон көөр бис, үндүр бижиир бе азы силерни ол психушкаже чорудуптар бе дидирлер. Ана шуут өлүп каар часка мен ол хевээр. Оон ам ол палатаже келгештиң, ол палатага чыткан мен, эң коргунчуг палата дийин, арыг-силиг-даа болза коргунчуг, соңга мындыг бүлүртүң соңга дийин ынчалдыр, ону ында хүн бар деп билдингир, ана ында чүгле бүлүртүң. О, Господи, шуут ана вообще. Ол оон ам хүрээ бар, церковь барыңар деп турдуңар чоп аан, мен ол церковьже барган мен. Оон ам кым бижип турду? Меңээ бир кижи база бижип чоп, силерниң ол гормоннарыңар эвес чүве деп аан база. Оон ам силер ынча дээн силер, оон бир эмчи ынча дээн, силерниң ижип турар эмнериңерниң кайы-бирээзинде депрессия бар-дыр, чок болза дээн. Оон дем даң бажында шуут бодан-на, бодан-на оргаш, ынчалдыр шынап ол эмчилер ол гормоннарны хынап көрүңерем, побочный эффектилери бар-дыр бе дээштиң хынаптар. Эстрадиолдуң побочный эффектизи депрессия. Оон шуут даң бажында тура халааштың, английский эгелээр турган, даң бажында 9 шакта, 8 шакта үне халааштың, банкиже халааштың, ол Чикагода тывалардан чедип алган акшамны шупту аар дээштиң, банкиже ынча халып барышкаш, английский башкызы-биле чугаалашкаштың, ол онлайнга. Оон ам банкиже баргаш, акша алгаштың, картам солдуп алгаштың, библиотекаже халып баргаштың, английский өөренип олургаштың, тогбаан мен. Оон ол кылаштап аппарышкаш, эмчиже кылаштап аппарышкаш, ол аптекаже кылаштап аппарышкаштың, ол эм садып аар дээштиң, аптекаже кылаштап аппарышкаш, көөрүмге, психушка нимде чедим, мен чугаалап чораан нимде, мээң чанымда. Ам ол амбулаторий деп каан, амбулатория дээн. Черле ынаар киргештиң чугаалажып көөр ийин, ам чыпка. Кайда чыл кирген, бо мындыг громкая связь-биле чугаалажыптыңар баштай дээн. Чугаалашкан мен, киирипкен, киирипкештиң, бо дээрге эмчи-дир, чыткаш эмнээр, ону билип тур силер бе дидирлер. Мен шуут-ла өлүп каар чыткаш, о, шуут, ийе, авай, авай, ам болуштар эм эжикти ажытпайн баар болза болур-ла-дыр мен, маңаа далгап кышкырып-даа турумда, тоңмаан. Ийе, кончуун дадайым ам канчап, шуут чугаалаар чүве-даа тыппас деп турдум. Ам бодум база 80 кижи ышкаш көзүлбезин дилеп турар мен. Боже, шуут коргунчуг. Ынчан ол чүвеге ол ындыг ол ылгады берген угбай дийин, ам вахтёр ышкаш ол ылгады берген ол угбай. Сейчас, подождите, бир кижи көрүп берейин, бар бе, чок бе дээш, аңаа бир кижи киирипкен. Ол кижи чугаалажыр, ол өрээл дээрге ана база бир бо талазын хааптар, оон ол талазын хаапкан, соңгалар-даа чок, чүү-даа чок, креслолар бар. Чугаалап көрүңерем, чүңер канчап баар дээрге, шуут депрессия алып тур мен, ол ажыл-ужул чок, шуут бергедеп тур мен. Мен бодаарымга эстрадиолда депрессия чүвелеп тур даашкаш, эмчиже догладым, эмчи төлээр болду. Оон ол госпитальче база кире берген шей мен, ол дээштиң дээш чугаалаан мен. Ана шуут кайгап каар силер, ол эмчи харын, ол мен чугаалаан мен. И шуут мен моон коргар мен, мен маңаа демнеп тур эвес мен. Ындыг эмчилер бар бе силерниң, ол ажык соңгалыг, ажык өрээлдиг, ындыг, ол in person, outpatient дээн ындыг, аңгы-аңгы боор чүве аан. Ол in person дээрге ол дем ол бо эмчиге чыткаш чыдар, inpatient дээрге база кандыг хевирлиг чүве ийин. Ам даштын психиатрлар бар-дыр бе, outpatient дээр болган-дыр. Оон ындыг чүве дээштиң айтырып алгаштың, ол списогун бээр силер бе, ындыг эмчилер бар болза, силерде бар болза дээримге, берген. Оон үне халыыр дээштиң, всё, спасибо, спасибо, шуут чыттырдым, кандыг-кандыг дээштиң, авыяастап, авыяастап турдум. Манаңар, бо эмчи ам бир чүве көрүптер мен дидир, чедип кээрге, чедип келгеш чугаалаар дээрге, аа, ийе, авай, ол-дур ам деп бодааштың деп турумда, ол эмчи үнүп келгеш, бердиңер бе саазынны дээрге, бердим дээрге, чаа, ындыг болза ынаар улустарже доглаптыңар, улустар силерни ынчалдыр көрүпкештиң, чугаалажыпкаштың, оон ам диагноз азы чүве чогаал, эмнелгени көргүзүп бээр ыйнаан дээрге, а мен бодап тура, билип тура-дыр мен мында деп аан. Ам бо баштың чамдыызы ынчалдыр бичии эдер деп. Ам харын шуут ажыл чок, шуут берге-ле, боттарыңар билир силер, ынчалдыр акша-даа чок, чүү-даа чок, анаа-ла ынчал олургаштың, оон ам ол эмниң салдары-биле база сээдеңней бээр частым шей аан. Кончуг. Шуут эжикти ажыдыптарга, шуут ана спасибо, спасибо дээштиң үне халыптарымда көрген болзуңарза, оон ам дем ол Инстаграмда дем ол сторис бижип турдум чоозунда, вот психушка деп. Ийе, шээ хайыракан кара тываларым, ыяк болган коргунчуг чүве-дир. Оон бо мээң-даа чаңгыс чүведе чурттап турар, ындында өрээлде чурттап турар, ылгады берген эр кижи бар. Дүүн кежээ чугаалажып турдум, ол-ла даштыгаар, ынчап бардым, ынчап бардым, ынча кээп аарымга, ынчап, ынча дээр чыдыр, ынча дээр чыдыр, ынча ындыг чүве чугаалаарга. Ийе, шуут маңаа-даа чүве чугаалаан ажыы чок дээр аан. Ол боттарыңар ындыг ажык сеткилиңер чугаалаваңар, ооң орнунга силерниң ол херектериңерни ынчалдыр оттуруп бижип каар. Оон бижээштиң чөлей бээр. Оон силерни ол ындыг-ындыг чүвелер-биле суурттай бээр дээн ышкаш ынча дээр чүве. Мен шагда-ла чүү-даа ыттавайн өөренип алган мен дээр. Ол ашакты болза рактыг ашак дийин даан, ам ол хөөкүйнүң база каш чыл артык болган чүве, билир болгаштың меңээ чугаалавас аан. Оон аңаа-даа даштыгаада турувуста, соседим уруг, мында соседим уруг ындыг чечек подарить эдип берген-даа, төрүттүнген хүнүңер-биле. силерге подарок бербээн ышкажыл мен дээштиң. Дыка чараш чечек. Бир дугаар чечээм. Чөп оор ыйнаан, дем ол чүү дээр ийик, ындыг. А ок деп, бо эжикти ажыдаарымга, ол силер база бар улустар ындыг улуг чүвени ымыраа дээр-ле болгай бис аан. Ам Таңды, Эзир, Тес, Эрзин, Тес улустары сээк дээр деп. Ынчалган болгай мен, аът болган коргунчуг чүве-дир. Бөгүн английский эгелей берген, башкы-даа эки, английский башкызынче бижээштиң, шын бижидим, башкы шуут ындыг шуут ол, ындыг чүведе тавааржып тур мен дээримге, ында база улустарның ажылдап турар черинде советниктер бар чүве, эмчи, ол ажыл-ужул дугайында тыпчып бээр, чугаалажып бээр дээн ышкаш аан. Улустарга чугааладым дээр, оон бижипкештиң меңээ. Беш барбак кежээ өөренип тур бис. Ам английскийни ынчалдыр чаза бичии өөренип аар болзумза эки, чаа бежик билбес, канчалдыр чугаалаарын, ынчалдыр сөстер дыка-ла эки-ле боор, шупту чараш аттыг, эки аттыг, ам даңгы ангустар бар бис. Ол-ла-дыр-ла чугаалап бээр деп турган чүвем, немеп турда, бай-бай, кончуун шээ хайыракан. Бир эскере чонустар, силерге эстрадиол бижип бээрге, побочный эффектилерин көрүп тургаштың, оон силерниң боттарыңар канчап баарыңарны көрүп ап туруңар. Дем ол эстрадиолду силерниң бо женский гормоннарыңар бичилей бээрге бижип бээр боор чүве аан. Оон ам та билбес мен, эр улустуң тестостерону, эр улустуң дээрге ишти шөрт дээп бажы тазарарга, тестостерону эвээжей берген боор. Ынчангаштың эр улустарны база хынадып алгаштың, ол гормоннарын хынадып алгаш, оон ол эмнер ижип, витаминнер ижип тургаштың, эр тестостеронун көдүрүп аар болза, ажырбас, ынчалдыр чүвелээштиң, херээжен улустар ынчалдыр эстрадиолун көдүрүп алгаш, ол ында чагламдыг чүвезинде чамдык херээжен улустарның тестостерону көвей боор. Чамдык херээжен улустарның ол, чамдык херээжен улустарга көвей тестостерон база херек боор. Оон чамдыктарының ол ындыг, бир кижи бүрүзү аңгы-аңгы боор-ла болгай аан. Кижи бүрүзүнүң ол чүвези хынапкаштың, ол гормоннарының ындыг деңнелин хынапкаштың, оон эмчилер чугаалап бээр боор ужурлуг. Ынчангаштың оваарымчалыг, арат чонум, ак аразында. Оон мен Тываже-даа кээп-даа шыдавас-тыр мен, ам бо черле поездиге-даа олуруп шыдавас, 24 өске хоорай баар мен деп турдум чүве аан. Ам ынаар-даа бардымназы-даа хевирлиг апарды мээң шуут. Ында ол ажыл боор ужурлуг чедин. Самолётче-даа олуруп шыдавас мен, автобуска-даа олуруп шыдавас мен, машинага-даа олуруп шыдавас мен, чүгле чадаг, чүгле чадаг кылаштаар, ынчалдыр. Хөй чем база чивейн тур мен, бо нутрициолог Мира Монгуш четтирдим улуу-биле, шуут бо каш хонук иштинде меңээ сүмелер кадып, чемни канчаар чиир, чемни кажан чиир, чемни канчаар, канчап алгаштың чиир, чүнү кажан чүнү чиирин дээштиң шуптузун айтып берген. Ону өөренип көрүп алдым. Инстаграмда бар болзуңарза, Инстаграмда Мира Монгуш деп каштың ынаар кирип алгаштың, ол ындыг номдан бижип бериңерем, эмчи, дем ол өртээн чугаалаптыңар ам дээштиң, ам кижиниң ол чүвезин черле өртээн төлеп бээр болгай-ла. Ынчап көрүңерем, оон башка шуут. Мен бодаарымга, мен ол чеже-даа ол Таиландтыга 10 чыл иштинде чааскаан төреп-тарап чоруп тургаштың, ам боданып тур мен. Ол эмниң салдары-биле база дем ол депрессия алып чоруп турган болдум мен-ле, анаа даглап-аглап, ат бооп турдум чүве аан, база көрген болгай силер. Ол дийин, оон ынчангаштың шупту чүве чок, шупту чүве багай дээштиң, ынаар шупту девидеп, давыдап, дем ол эмчиден эмчиге чеде кылаштап бар турумда, бир херээжен кижини үндүр бижип турар аан. Ашаан көрген болзуңарза, ол машиназының чанында. Ынчап баар ындыр өзүн аша. Ам кадайын көрген болзуңарза, анаа шуут Дыка кемнеп каан деп билдингир ындыг ол, дем ол бир эвес проблемаларлыг болза, проблемаларын чөлептер. Ындыг боор чүве, ол ындыг эм сыкыртыптарга, шупту чүве чүгээртей бээр, анаа шупту чүве чүгээртей бээр дээрге, сээң ол бажыңда хамык бодалдарың, үен-даян бодалдарың, черле ам шыдавайн, ам ажыл тыппас болдум, канчаар мен, чемим төнүп каар болза, канчаар мен, ам бо улустар өрээлерде төлевейн баар болза, канчаар мен, чааскаан Америкада черле шуут чүнү ынчап чоруур мен дээштиң, ынчап, ынчап, ынчап ол-ла-дыр-ла, бодум шуут хендиг-ле болза психушкаже киир чүлеп аар часка мен. Оон ам боданып оргаштың, оон ам: «Ийе, черле ынаар барбас мен. Авай, авай, черле ынаар барбас мен» деп турдум. Чеже-даа бергедей бергештиң, ам шуут 911 доглавас мен деп бодап тур мен. Чүге дизе ында мээң алдымда записьтерим үнүп кээр. Оон ол записьтерим үнүп кээрге, суицидальный бодалдарлыг-дыр бо кижиңер, кандыг-кандыг дээштиң база ынчап үенип-даяныып туруп бээр. База чанып шыдавас мен, оон багай. Кедер-даа кээр, кээр-даа, дем ол ындыг комментарийлер биживес силер, шуңар чедип келиңер, канчап бардыңар, шуут чоор силер, өске черни шуут кижи чуртунга сөөгүн салыр болгай, кандыг-кандыг дээшкиш. Шупту чүвени билир-дир мен. Шупту чүвени билир мен, ам ол чүве ол шупту чүвениң ол ам билдинмези ол коргунчуг, коргунчуг аттыг чүве дийин аан. Коргунчуг аттыг ол чалдыраар ийи берге. Ол-ла-дыр-ла, ам ол дем ол гормоннарны ишпейн барган мен. Дүүн, бөгүн ишпедим. Дүүн ишкештиң шуут хондур удуп чадап, девидеп тура хонгаш, ам орунга чыдып алгаштың, бодум чаа чыдып алгаш, шуут оожургап ал, шупту чүве анаа боор, тыныжың бар-дыр, ол чүрек-чарааң аарыг эвес-тир, өлбес сен дөмей-ле, кандыг-кандыг дээш коргуптааш, каракты шыйып алгаш, ужудуп каар мен. Оон база оттуп кээштиң дээш балконче үне халып, шуут ана канчап база турдум мен бодум база. Ам бөгүн ол Чикагодан ол тывалардан чедип алган 20 долларым-биле ындыг ол ындыг Goodbye Stress дээр ындыг дайнаар ындыг кашелы садып алдым. Но ооң эдем ол бо черниң чүү дээр ийик, мээң ол эмимни Zoloft, орус чуртунда Zoloft дээр эле. Мында база ынча дээр чорду. Сертралин, сертралинин дээн ол. Анаа-ла седен кайнай ол аптекага баргаштың, ол ам Баймаунт дээрге через рот принимайте одну таблетку дээн чүвени дылым адаанга суп алгаштың, биши өлүп бар чыткан шемим база ол. Анан и ана эмчиге барган чедим, анам шыдары боор, ары боор. Бажыңга чедип келгештиң, оон суг-саг ижип, шуут бичии чүгээртип алгаштың, оон ынчап барган мен ам, бо ындыг удуй берген-даа ышкаш, кандыг ындыг, кандыг уйгу дыка коргунчуг кээп турар ындыг состояние бар болчу, ынчап бар. Ынчап баргаш, чоруп тургаштың, удуптайн, удуптайн дээштиң, оон харын 20-30 хире минут бичии удаан тур мен бе? Оон удуртунмаан, оон удуп аар дээш мен коргар мен. Чүү-ле черле мындыг айыылдыг үен-даян эм ишип болбаан. Ам ол эмчилер тайжы дээр чүве мен, мен чугааладым-на, мен. Мен чугааладым-на, дем ол шуут өршээп көрүңер меңээ деп, улустар, ол буруу миннип тур мен, эмниң салдары-ла депрессиялап турган болгаштың, хамык үен-даян чүвелер-даа чугаалап каапкан боор мен. Ам боор мен-даа эвес, чугаалап каапкан мен деп чугааладым, бижип-ле калдым-на. Ох, дараазында айыылдыг, камнаныңар, камнаныңар. Бо талазында YouTube, бо талазында Instagram. Ладно, эки ажылдаар силер че, читтирдим ылап-ла. Так. Ютубта өжүрер, Инстаграмда өжүрер. And now stop streaming.